Nyob zoo tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yom, lub sij hawm no ces kuv los tso tus muam no hais ib zaj nkauj hais tias poj niam lub siab xav li cas no. Tus no nws kuj hais tias qhov uas sib nco tshaj plaws ces yog qhov npleem pluj plaws no na. Mloog seb yog dab tsi na. Qhov koj thiab kuv sib nco tshaj plaws yog qhov nyuag ntsawg uas npleem pluj plaws. Vim mloog tsis tau pheej tsis txhua chaw. Hais tau haib kawg na, nej sim xav seb puas yog na. Hais tias yog no ces nias lej ib tuaj rau kuv thiab na. Tsuas ntxiv ntawm no mus ces kuv los tso lawv tham tib taub hais txog ua ntawm lub mis na, ces lawv tham hauv TikTok no ces lub sij hawm no kuv tso rau peb mloog na, seb lawv tham haib npaum li cas na. Lub mis, plaub thaj no yog plaub thaj no yuav pum nyiam tshaj plaws. Lub mis ua cas ua koj tsis qhia peb rau mus xyaum? Qhia mas, qhia seb, lub mis ua cas ua qhia peb rau, qhia peb cov txiv rau xyaum puas zoo ha. Koj xav paub ces kuv ua koj ib teg tas ces koj yeej paub, koj tom kuv qhia. Xyov ua ntawm mis ib tsam kua ho txuas los lug yus ncaj ua yam ua. Yog koj tus tij laug ntawm koj tsis kam npuav nws tus, nws kwv na ib hnub nws kwv tsis npuav tshaj li mus tham rau koj, tham rau koj. Yog npuav ces kuv yim tuag zoo dua. Yog npuav ces kuv yim tuag zoo dua. Ub, tsis muaj nab. Peb yog peb siv thaj ntawm qhov ncauj mus tsis tau lawm lub mis ces peb looj nab los peb los nej dab tsi. Yog yam tias kom kuv npuav kuv tus txiv thiab ces kuv tuag zoo dua. Kuv cuj tsis tau li os. Dua nej cov poj niam nej qhia peb saib. Thaj hais tias ib yam tus tij no hais thaj nqa ces thiab thaj pob tw mus thiaj mus tob dua. Ob thaj ntawd mus tsis tob na, thaj nqa ces ib txhais ko taw tuaj sau ib txhais ko taw tuaj hauv, thaj nqa ib txhais ko taw mus sau, thaj ntawd mas haj tob haj txog chaw. Thaj mus tsis tob, thaj tias ua pob tw tuaj tob tshaj. Muaj pob tw tid. Yog lawv hais li, yus tsis tau siv tsis paub. No mas yog ib tsoom leej twg tsis paub tab sis ib tsoom ko no mas yuav ua phau xwb koj li. Nej tias sim nej xyov tej cov uas npuav npuav yaim yaim ntawd thiab lawm. Peb nyiam cov poj niam txawj txawj ua kom peb txhua txhua thaj, peb thiaj tsis mus tham hluas nkauj tom ntej. Es thaj ntawd kam ua li tom ntej zoo dua ces twb tsis los lawm na. Yog tsis kom kuv npuav thiab yaim nws thiab ces kuv yim xu rauj nws thiab tsw tsw nyoos nias tsis tau. Hais koj tias tom tod mam dhau nws lub no koj saib os, ces puas lub thiab. Tsw li tsw nyoos. Lub no yog dab tsi? Koj nqa yuav koj looj nraim xwb los? Kuv twb hais nej tias kuv ib tug tub uas tsawg vawg tshaj plaws, kuv thiaj li paub. Nej xyaum koj sim qhia peb, koj sim qhia peb hab peb tas puas ceeb yam peb, peb txiv txiv tsis mus koj. Kuv ntshai tsam koj muaj me nyuam thiab na. Kuv nrog koj tsis tas kuv muaj nyiaj zoo. Qhov npuav mas nws zoo nyob rau qhov ua nyiaj ntiav xwb. Kuv tsis tias xyov koj pw dawb.